A veces te levantas sin ganas. El cuerpo va, pero el alma se queda atrás. Sientes que das mucho y recibes poco, que el trabajo exige más de lo que puedes dar y aún así no alcanza. Pero aquí, en medio del cansancio, hay algo que no se ha rendido, y eres tú. El despertar del ser también es recordar que mereces paz aun cuando el mundo no te la da. Quizás no puedas cambiar tu trabajo hoy, pero puedes cambiar cómo te hablas en medio del esfuerzo. Puedes darte permiso para reconocer tu cansancio y también tu dignidad. Cada pequeño acto que haces con integridad, aunque nadie lo vea, deja huella. Recuerda, en todo esfuerzo hay una chispa de redención.